Tahukah kamu hewan cantik ini? Iya, ini adalah cacing bloodrow atau velvet worm. Cacing ini dapat kamu temukan di wilayah Selandia Baru dan Australia. Selain memiliki tubuh yang menarik, cacing ini juga memiliki kemampuan unik, yaitu dapat mengeluarkan cairan yang lengket. Ia akan menarik mangsanya dengan keindahan warna tubuhnya, kemudian menyemprotkan cairan ini untuk melumpuhkan mangsanya. Disebut bloodrow karena cacing ini dipenuhi dengan tonjolan bernama papilia, yang membuat cacing ini menjadi anti air.